Untuk kita hidup memuja bareng Mr. Morgan dari Jericho. Dia kini dina hidup marandong padung panangku elok mambu jang sajo pandang dan kini aden ko bakarajo tiyo dan pulang karena cara jojuo sadang dan kini aden ko bakarajo tiyo dan pulang karena cara jojuo kunun ko isu badan batambah tuo sadang lai kuat mulai tak baharago apung ko isu bacando bungo layu jatuh tak kulai dibijak orang lalu apung ko isu bacando bungo layu jatuh tak kulai dibijak orang lalu. Biar kini dina hidup memuja baju kumur biar dan cuci surah padong babini tambah sakit kepala biar marandu sampai kiamat tiba padong babini tambah sakit kepala biar marandu sampai kiamat tiba indah tak kau di den macan doiko lah habis sabar lah habis denai mai la sajo bosan malie laku jo paranganyo elo lakini denai mai la sajo digoyang lagi saya yang kini dena hidup marando ado baknangko elok mambu jang sajo sadang dan kini aden ko bakarajo iyo aden pulang karena cara jojuo sadang dan kini aden ko bakarajo iyo aden pulang karena cara jojuo unun ko isu badan batambah tuo sadang lai kuai mulai tak baharago apa ko isu bacando bungo layu jatuh tak kulai dibijak orang lalu apa ko isu bacando bungo layu jatuh tak kulai dibijak orang lalu. Masih barengan channel lain rasanya hidup memuja. Biar kini dina hidup memuja baju kumur biar dan cuci surah pado babini tambah sakit kepala biar marando sampai kiamat tiba pado babini tambah sakit kepala biar marando sampai kiamat tiba indah tak kau di den bacando iko lah habis sabar lah habis pulo raso bosan malie laku jo paranganyo elok lakini denai mai la sajo bosan malie laku jo paranganyo elok lakini denai mai la sajo
Oke, kembali berlalu.